Gianni, com'è? Ciao Hai finito di lavorare? No, devo consegnare il motorino Dove? Lontano Ti accompagno io? No, non c'è bisogno Ma perché no? Poi ci fermiamo a bere una birra Come vecchi tempi No, non mi va Ma oggi non ti va? Ma che c'hai? Niente La salestare è che ti subappi Non ti devi preoccupare A te ci penso io Lassami stare, tu levo inneghere Ma perché? Sei bello, sai? Per favore Vieni qua No, Tori Stai tranquillamente Vieni qua Tori Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Che puttana Ora ti ammazzo Ora Giuseppe che ti ammazza il rosso Vieni qua